Ministru Petróleu i Rekursu Minerais, Señór Francisco da Costa Monteiro. Please remain standing for a minute of silence to honor some martyrs who sacrificed their life for this country. This will be led by His Excellency Señór Francisco da Costa Monteiro. Di'ak, mai ita hotu hakmatek, atu hahú minutu de silénsiu, relembra fila fali, fó onra, glória ba ita-nia mártires sira, pátria sira hotu, eróis, eroína sira, ne'ebé sakrifika an durante tempu naruk ba libertasaun nasionál. Ita reza atu Aman Maromak bele simu sira hotu iha lalehan, no husu atu sira nafatin tau matan ba ita, fó matan malirin nafatin ba ita, akompaña ita iha prosesu dezenvolvimentu nasionál ne'e, hodi hasai povu husi kiak no mukit sira. Tuir sira-nia mehi ne'ebé sira iha tiha ona iha durante fulan ida naruk nia laran. Minutu de silénsiu hahú. Remata. Sesaun tuirmai, ita hotu sei asiste. Exelénsia, distintus konvidadus, ami konvida ita hotu bele tuur fali iha fatin. Excellency, distinguished guests, please be seated. Sesaun tuirmai, ita hotu sei asiste dansa tradisionál husi grupu Princess Kukubu Bela husi Keiku Bonsai Timor. Mai ita hotu bá simu Aman Princess Kukubu Bela. Diresaun, ita basa liman maka'as ba ita-nia maluk sira husi Suku Exelénsia, distintus konvidadus, ami konvida reprezentante Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Señór Eduardo Filipe Ximenes, Sekretariadu Planeamentu, Investimentu, Dezenvolvimentu Integradu Balipuan Natoke. Fatin no tempu ami entrega. Excellencies, distinguished guests, we would like to invite to the stage Excellency Señór Eduardo Filipe Ximenes to deliver his welcoming remarks. Obrigadu ba tempu. Ami-nia respeitu ba señór ministru, baibain bolu dehan maun Chico Monteiro. Benvindu mai iha Baucau, espesialmente iha postu administrativu Oekusi. Ami-nia respeitu ba señór prezidente Konsellu Veteranus, aman veteranus, país. Ami-nia respeitu ba entidades, konvidadus sira, oras sira hotu, ne'ebé ha'u sei la hatene ida por ida, ne'ebé ba respeitu ida hotu. Ba na'in xefe suku sira husi Bemasi, suku hitu, husi Bemilai, Osu, kolega reprezentante prezidente autoridade Viqueque, administradór na'in-tolu, Bemasi, no polítiku husi Osu, Bemilai, bondia ba ita hotu. Ohin ita hasoru malu iha ne'e atu kontinuasaun ba servisu ne'ebé fulan ida kotuk ita hala'o tiha ona asinatura entre governu ho empreza ida. Maibé servisu ne'e la la'o. Tanba ne'e ohin ita hasoru malu fali em koordenasaun ho AMM, ho autoridade munisípiu, administrasaun postu administrativu sira, ohin ita organiza atu bele ita kontinua fali servisu ne'ebé maka pendente iha fulan ida kotuk. Ita-nia prezidente autoridade ohin labele marka prezensa iha ne'e, tanba loron ne'ebé hanesan, Exelénsia PAM, agora daudaun iha Dili-Kai, inaugurasaun ba projetu PNDS ida, tanba ne'e ohin delega ha'u hodi akompaña Exelénsia ho ekipa tomak ida. Mensajen mak ne'e. Atividade ida-ne'e hala'o mós iha postu administrativu Baucau Vila, nune'e mós iha postu sira seluk. Ba na'in xefe suku sira, favór ida, depois de ita-nia enkontru ho serimónia ida-ne'e remata, bá informa ba ita-nia populasaun sira. Ekipa ida-ne'e sei tama sai ita-boot sira-nia área ne'ebá, sei lori sasán lubuk ida, ke tama ita-boot sira-nia área, ba suku sira ne'ebé mak iha, aldeia sira ne'ebé iha, bairru sira ne'ebé iha, favór koopera. Sira la atu bá hasai ita-nia osan-mean, osan-mutin ruma kena. Maibé sira atu bá identifika katak ezemplu ida iha Osoala ita, konforme istória ne'ebé ita rona, katak ita iha osan-mean no osan-mutin. Tebes ka lae, iha ka lae. I sira atu bá haree ida-ne'e, para depois informa ba governu, para atu halo planu de asaun sira. Tanba ne'e, na'in xefe suku sira, favór ida. Labele akontese hanesan iha postu seluk, ekipa ne'e atu tama, iha grupu balun, individuál balun, mai halo impedimentu. Ha'u fiar katak iha Bemasi, labele akontese ida. Se akontese, ita sei ko'alia ba malu. Sira sei tama mós área sira ne'ebé maka ita konsidera karik hanesan lulik. Kuandu iha nesesidade. Tanba ne'e, liuliu ba na'in xefe suku sira, ohin ita-boot sira hotu hatene, orsida Exelénsia sira sei esplika detalladamente kona-ba asuntu ida-ne'e. Tanba ne'e hanesan autoridade nafatin husu ba ita-boot sira atu koopera ho ekipa ne'ebé, empreza ne'ebé mak sei tun ba karik. Área sira ne'ebé mak ita-boot sira sente katak nia presiza husu lisensa naturalmente, imi ko'alia ba malu. Ko'alia empreza, para depois bele fasilita servisu ne'ebé la'o. Atu tama uma lulik ida, tama karik iha área sira ne'ebé mak ita konsidera hanesan lulik, ko'alia ba malu. Lulik ne'e, deskulpa, mas ita mak halo lulik. Ami simu relatóriu informasaun baku husi AMF, iha duni ita-nia sirkunstánsia Baucau ne'e. Fatin balu ekipa atu tama labele. Atu bá haree de'it, mas menus labele. I ha'u ko'alia ona sira, para depois buka tempu, tempu ita fali. Ha'u mak sei la'o sira, atu bá sira, bá fali. Fatin sira labele. Konsidera hanesan labele tama. Ne'e ami ko'alia kedas sira-nia ministru, ami iha semana kotuk pastor malu iha munisípiu, ha'u ko'alia ona sira katak, ha'u mak la'o to'o husi ita-boot sira, ita tun to'o fila fali bá, ita ko'alia to'o fali sira. Ne'ebé parese tempu barak, ami sei bá fila fali. Espera katak be mais labele akontese. Buat ruma ne'ebé mak presiza halo tuir mak sira tama, bele ko'alia ba. Importante komunikasaun ne'e sai fatór ida para ita-nia servisu ne'e bele la'o. Tanba ne'e, dala ida tan, eskuadra sira iha, OP sira iha, koordena, komunika, karik informasaun ruma ne'ebé mak presiza munisípiu nia tulun iha ne'ebá, ita tun. Ita tun. Programa ida-ne'e, programa governu. Mezmu ke empreza mak hala'o. Ne'e hetan kontratu ofisiál legalmente husi Estadu. Tanba ne'e, administradór postu na'in-rua ne'e, kolega sira husi Osu, tanba Osu suku ida mós kona, parte ida husi suku rua, husi Venilale mós rohan balun tama, mas ba Bemasi suku hitu ne'e kuaze. Kuaze sira sei bá hotu. Ne'ebé ita-boot sira labele dúvida katak ami ida-ne'e ita, ita buat ruma ne'ebá, ami sira sai hotu. Atu sai ka la sai ne'e buat ketak ida. Labele ami pene. Tanba iha karik influénsia balu dehan katak, se hetan buat ruma husi ne'ebá, suku ida-ne'e sei taka. Informasaun ida-ne'e ami hetan iha fatin balu. Tanba ne'e mak sira la fó fatin para ekipa ne'e atu halo levantamentu. Bele karona boatus ida-ne'e, ne'e hanesan faz parte foin identifikasaun inisiál. Favór ida koopera. Lalika rona boatus sira-ne'e. Rona mak informasaun sira ne'ebé maka mai husi entidade ofisiál. Ida bebé, bebé, bebé iha kotuk-kotuk ne'e, dala ruma la gosta governu, dala ruma nia bá halo buat ruma ne'ebá maka ema ruma la haree hetan. Entaun lori asuntu sira-ne'e, hodi bá impede sasán sira-ne'e. Mas ha'u fiar katak labele akontese iha Bemasi. Komandante eskuadra sira-ne'e, OP sira, komandante munisípiu sira iha, ita kontinua servisu hamutuk, para depois ita-nia atividade ne'e la'o ba oin tuir determinasaun téknika ne'ebé mak iha kontratu ne'e. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigadu barak ba hotu-hotu nia prezensa. Na'in xefe suku sira, orsida depois ne'e, empreza sei bá enkontru ita-boot sira, saida mak halo para hafoin servisu ne'e bele la'o, sira sei kontaktu ita-boot sira, ba área sira ne'ebé mak halo primeiru. Tanba ne'e mak lori autoridade nia naran, agradese ba hotu-hotu nia prezensa iha loron ohin, i husu ba na'in xefe suku sira, administradór postu sira, favór koopera, tanba ne'e atividade do Estadu. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigadu barak ba hotu-hotu nia atensaun. Halo favór, bele tuur fali iha fatin. Tuirmai, ami sei konvida Prezidente Autoridade Nasionál dos Minerais, Señór Rafael de Araújo, atu hato'o nia aprezentasaun kona-ba atividade prospesaun no peskiza. Fatin no tempu ami entrega. Next, we would like to invite to the stage Mister President of ANM, Señór Rafael de Araújo, to deliver his presentation. Bom dia. Bom dia. Avizu aí, para português. Uluk nanain, konvida ita hotu-hotu atu tau ita-nia tempu uitoan, agradese ba Maromak, ba grasa sira ne'ebé ita simu. Ohin ita hotu-hotu to'o iha fatin ha'u kole, ita bá mai husi fatin hotu-hotu, depois fatin di'ak. Ha'u-nia respeitu, Exelénsia, Señór Ministru Petróleu e Rekursus Minerais, maun veteranu, Prezidente CCD, husi ha'u nian, Komandante PNTL, reprezentante PAM husi Baucau, Señór Deputy Ambassador, maun Edward, maun David, husi World Bank, DG na'in-rua, obrigadu, apá sira hotu, maun veteranu sira, maun Jorge, xefe dos sukus, aldeias, maun-alin juventude sira. Ha'u hakarak halo apresiasaun ba ita-boot sira, ba ita kona-ba objetivu ohin ita hasoru malu iha fatin ida-ne'e, tanba saida ita hasoru malu, tanba saida maka governu, através da autoridade, no mós ministériu, konvida ita-boot sira mai para atu husik imi-nia tempu uitoan, imi-nia servisu uitoan mai para atu rona saida maka ita atu halo iha ita-boot sira-nia suku. Ha'u bá kedas aprezentasaun ne'e, ita-boot sira bele tau matan ne'e. So, objetivu ohin ita hasoru malu ne'e, tanba ita atu halo atividade ita bolu transparénsia lisensa, ne'e ka? Transparénsia lisensa. Uluk iha 2024, next, ita entrega ona lisensa ida ba empreza naran Beacon Minerals Limited. Xefe suku sira sei hanoin ka lae? Husi Sofala, Wagai, Venilale, ita halo iha Sentru Konvensoens Baucau nian. Ita entrega lisensa ida ba empreza ida husi Austrália mós, naran Beacon Minerals. Sira atu halo atividade ida ita bolu prospesaun no peskiza. Ha'u fiar imi sei hanoin hotu, ne'e? I depois, kuandu ita entrega tiha, iha altura ne'ebá, ha'u fiar katak sira mós tun ona ba kampu, empreza naran Beacon ne'e, la'o ona ho ita-boot sira, koordena ho ita-boot sira, para atu halo sira-nia atividade mapamentu. Loos ka lae? I atan ha'u rasik hamutuk ho líder komunidade sira ne'e, ita sa'e ba foho lulik ida ne'ebá, foho Tutu, ita halo serimónia kulturál, ita tuir hotu dalan sira-ne'e, para fó dalan ba sira para peritu sira-ne'e, expert, jeólogu sira-ne'e bele tama ba halo identifikasaun rekursu saida mak ita iha. Entaun, depois de sira halo prosesu, servisu, la'o, progresu iha, mas mosu fali situasaun ida iha sira-nia uma laran, ne'e? Iha empreza Beacon nia uma laran, mosu fali situasaun ida iha ne'ebé obriga para Beacon ne'e deside atu retira. Problema saida, ha'u dehan ema nia uma laran, ne'ebé ita mós lakohi atu hatene. Sira deside atu retira, entaun, tuir ita-nia Kódigu Mineiru, lei ne'ebé ita uza hodi regula atividade ne'e, ne'e la iha problema, ne'e? Bainhira kuandu empreza ida hetan tiha lisensa, nia halo atividade mak nia sente todan uitoan, ou iha problema ruma, nia bele deside atu retira. Entaun, bainhira nia retira, saida maka akontese? Mosu kedas empreza ida naran Tivan. Tivan ne'e mós empreza australiana ida. Sira hakbesik an mai governu, hakbesik an mai governu, sira dehan katak, oh, ami iha interese ba estudu preliminár ne'ebé ke Beacon halo ona. Beacon halo estudu, konforme informasaun ne'ebé ami simu, dehan katak di'ak uitoan. Tanba ne'e mak ami iha interese hakarak kontinua servisu ne'e. Entaun, tanba ne'e maka ohin ita mai hamutuk iha ne'e para atu transfere fila fali lisensa ida-ne'e husi Beacon ba fali Tivan. Agora, pergunta mak, nusá mak governu la halo noke di Dili fali, haruka ema malae sira ne'ebé servisu ne'e, tenke bolu ami tenke mai hotu. Tanba setór ida-ne'e, tuir Kódigu Mineiru, dehan katak buat hotu-hotu halo tenke iha transparente, ne'e ka? Komu ita-boot sira mak sei servisu maka'as ho empreza sira iha baze, entaun, hanesan autoridade reguladór, ami iha responsabilidade morál ida para atu aprezenta empreza foun ne'e ba ita-boot sira, dehan katak ita-nia parseiru dezenvolvimentu foun maka Tivan. Entaun, Graham, could you please raise? Señór ne'e mak ne'e, ita basa liman ba nia. Thank you. Na'in ba empreza ne'e mak ne'e, mai husi Austrália. Empreza ida ke, se ita-boot sira hatene, Darwin ne'e, ema bolu Northern Territory ne'e, governu ida parte ba besik liu ita ne'e, empreza Taiwan ne'e, empreza ne'ebé ke boot liu iha setór mineiru. Ne'e ka? Entaun, empreza ne'ebé ke forte tebetebes, i sira deside hakarak atu investe iha ita-nia rai, maski agora daudaun sira iha projetu lubuk ida la'o hela iha Austrália. Entaun, ne'e hatudu katak durante ne'e ne'e, sira mós simu ona feedback ne'e, sira mós simu ona informasaun di'ak husi Beacon. Beacon mós parese katak relata ona ba Taiwan katak bá, kontinua servisu ne'ebá, tanba autoridade sira iha munisípiu, líder komunitáriu sira iha suku, xefe do suku, juventude sira ne'ebá koopera di'ak tebetebes. Tanba ne'e maka señór sira deside katak, ok, se hanesan ne'e entaun ami hakarak bá kontinua investe ami-nia osan iha ne'ebá. Entaun basa liman ba ita-boot sira, xefe suku sira. Prontu. Ida-ne'e, ita hotu-hotu tenke hatene katak ida-ne'e investimentu, ne'e ka? Empreza sira-ne'e, wainhira sira mai iha ita-nia rai, sira tau osan, sira halo investimentu. La'ós projetu governu ne'e, rua ne'e la hanesan. Ne'e mak ita-boot sira tenke komprende ida-ne'e. Sira mak tau osan, sira mak halo sira-nia programa, para atu komprende, para buka atu hatene ita-nia rikusoin ne'e iha ka lae. Next. Agora, ida-ne'e ha'u esplika fila fali de'it, para ita-boot sira hanoin fila fali, aprezentasaun uluk iha 2024, ita halo iha Baucau. Informasaun kuaze hanesan. Next. Botei lakohi hatudu ba iha, nia halai fila fali. Prontu. Taiwan sei kontinua programa ne'ebé ke empreza ida Beacon ne'e halo, ne'e ka? Konforme akordu ne'ebé iha, sira sei implementa nafatin programa ne'ebé uluk empreza Beacon ne'e halo. Sira sei halo nafatin mapamentu, buat sira-ne'e hotu. Agora, ida-ne'e xefe suku sira, ita-boot sira tenke hatene para imi la para ho etapas iha setór ida-ne'e ne'e. Iha, ita bolu atividade minerais ne'e kompostu husi atividade prinsipál neen. Ita bolu atividade rekoñesimentu, ne'e bolu estudu jerál de'it, ne'e ka? Ha'u fiar katak iha Osoala ho Wagae, dala barak ita-boot sira haree estudante jeólogu sira ne'e. Estudante husi UNTL, husi UNPAZ, UNDIL, dala barak sira mós bá iha ne'ebá. Sira halo estudu, hanesan saida maka empreza sira-ne'e halo. Maibé saida mak sira halo ne'e, ita bolu rekoñesimentu de'it, estudu jerál de'it. Agora, empreza sira-ne'e, Taiwan ne'e, sei halo atividade ne'e bolu prospesaun no peskiza. Entaun, prospesaun no peskiza ne'e maka ohin ita sei transfere lisensa ida uluk ne'e ba fali sira ne'e. Ne'e katak estudu detalle. Ne'e ka? Estudu detalle. Estudu detalle, sira sei uza ekipamentu lubuk ida, sira sei tama sai ita-boot sira-nia to'os, sira sei marka ita-boot sira-nia rai, sira sei foti fatuk barak lori mai uma, labele hakfodak. Ne'e ka? Ne'e hola parte iha estudu ida-ne'e. Agora, se estudu ne'e mak rezultadu di'ak, sira sei hakat ba esplorasaun. Ida-ne'e maka etapa ida foin ke'e ne'e. Ne'e ka? Sira foin mak atu ke'e. Kuandu ke'e maka hetan ona, barak ona, buat di'ak hotu, foin maka dezenvolve. Depois maka fa'an, komersializa rikusoin ne'e ba merkadu. I depois no ikus, wainhira sira remata atividade, sira iha responsabilidade ida para atu hadi'a fila fali terrenu ne'ebé sira ke'e ba. Ne'e ita bolu protesaun ambientál, ne'e ka? Ita bolu protesaun ambientál. Sira tenke hadi'a fila fali para aban-bainrua ita-boot sira-nia oan, ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira ne'ebé sei mai, bele aproveita nafatin rai ne'ebé iha. Prontu, ida-ne'e atu hato'o ba ita-boot sira, saida maka husi polítika no governu ninian, através de Exelénsia Ministru ninia lideransa, programa iha setór ida-ne'e, wainhira kuandu hetan mandatu, husi ministériu, através de autoridade reguladór, ita halo ona programa boot lubuk ida. Programa boot ida maka ita halo konkursu públiku, tender. Ita loke tender internasionál ida, ba konvida ema hotu-hotu, husi mundu, husi rejiaun, mai para atu partisipa, halo investe iha ita-nia tender ne'e. Ha'u konta istória kómiku ida. Wainhira kuandu ami loke tender, barak, ita-nia maluk barak mak hakbesik ba ANM ninia edifísiu, hakarak hatene tender ne'e. Bese dehan prezidente, ami bele tuir tender ne'e ka lae? Tanba ami hakarak hetan hotu. Ne'e ha'u dehan bele. Timoroan imi bele, com certeza bele. Mas imi prontu ona ka lae atu tau osan tuir tender ne'e? Tanba ne'e investimentu, ne'e la'ós tender projetu governu nian, halo estrada ka, halo moru protesaun ka, hola komputadór. Ne'e imi hasai imi-nia osan, milhões, tau ba iha ne'ebá, imi investe halo estudu, estudu kuandu iha mak imi foin hetan lukru. Se kuandu la iha, ita rua seke de'it, imi bá ona, ha'u mós bá ona. Tanba ne'e mak ita bolu investimentu, ne'e ka? Ne'e tender ida ne'ebé ke ita loke, bolu ema mai investe iha ita-nia rai, para atu komprende ita-nia rikusoin. Entaun ita loke 49, ne'e? 49 blokus, ne'e perkobre hotu kedas ita-nia territóriu, husi Lospalos mai to'o iha Oekusi, Baucau, Viqueque, to'o iha Oekusi ne'ebá. Rezultadu husi tender ne'e, agora ita iha 53, 53, maka agora ema investe ona iha bloku sira-ne'e. Ita loke 49 de'it, mas ema nia interese atu investe ne'e liu tiha fali. Ne'e sinál saida, maun-alin juventude sira? Kuandu ita lori foos karón tolu ba fa'an iha merkadu, mas ema interese liu tiha fali foos karón tolu ne'ebé ita lori ba ne'e, sinál saida? Di'ak ka aat? Maka'as ka? Di'ak ka lae? Sinál di'ak, hatudu katak em termos de governasaun, ita-nia governu iha lei ne'ebé ke forte tebetebes atu jere atividade ida-ne'e. Em termos de rekursu, ita iha poténsia ne'ebé di'ak, ne'ebé ke obriga ema hakarak atu mai investe. Entaun, 53 ne'e agora la'o hela, la'ós de'it iha ita-boot sira-nia área, iha Osoala, Ouagai, Ossunu, Venilale de'it, maibé iha territóriu hotu. Ne'e ka? Estudu ida hanesan agora ita halo ne'e, ami tenke la'o tama sai munisípiu para aprezenta estudu ida hanesan ne'e. Agora la'o hela. Iha balu avansa tebetebes ona, imi haree karik notísias, iha Lautém, iha Lospalos, sira komesa tenta atu ke'e amostra balu para atu lori ba merkadu, atu halo teste. Rezultadu di'ak tebetebes, i agora iha faze hela para sira atu foti para depois sira identifika tiha ró balu mai para tula atu lori sai, ba halo teste merkadu. Rezultadu di'ak ona husi ne'ebá, lakleur tan ita sei rona rezultadu balu husi Lospalos mós, ba fatuk kalkáriu balu, ita sei haree ita-nia mármore iha Manatuto, ne'ebé progresu ne'e la'o, servisu ne'e la'o di'ak tebetebes, bloku sira seluk, sira sei kontinua halo hela estudu mapamentu. Prontu, hanesan ohin ha'u dehan. Ita loke 53 iha primeiru, iha 2023, ema mai barak liu tiha 49, mas ema mai 53, barak liu tiha. Entaun, depois ne'e mós ema sei mai dere nafatin odamatan. Empreza sira-ne'e. Husi Indonézia, Austrália, Portugal, UK, husi Hong Kong, husi Xina, Singapura. Sira kontinua mai dere ita-nia odamatan hakarak atu hetan blokus para atu investe. Tanba sira rona katak ita iha poténsia di'ak. Entaun, tanba ne'e maka liuhusi Exelénsia Ministru ninia programa, 2025, iha novembru, iha Dili, Exelénsia Primeiru-Ministru rasik lansa tan tender ida ba segundu. Ne'e ka? Tender ida ba segundu. Ita loke tan ona 33 blokus. Ita loke tan 33 blokus, i agora ita iha faze avaliasaun dokumentus ona, ema sira-ne'e barak tebetebes para mai submete dokumentus, ita hein katak iha tempu badak sei halo desizaun para atu fó lisensa ba manán-na'in sira. Taiwan mak ohin ha'u aprezenta ba ita-boot sira, objetivu hasoru malu ida-ne'e para atu aprezenta ba na'i xefe suku sira, líder komunitáriu sira, katak depois de entrega lisensa ida-ne'e, sira sei hakbesik an ba ita-boot sira, sira ekipa tékniku sira sei besik ba ita-boot sira, maluk timoroan lubuk ida-ne'e, hamriik ba, oin bonitu sira, bonita sira-ne'e. Sira, sira-ne'e maka sei besik ba ita-boot sira, dere ita-boot sira-nia odamatan. I señora ida-ne'e, ha'u hatene nia muito bem, Francisca ne'e. Só ke agora nia iha Austrália hela. Nia mak baibain la'o ita-boot sira ne'ebá. Maibé nia hola parte mós iha ekipa ida-ne'e, sira sira-ne'e mak sei besik ba ita-boot sira para atu koordena sira iha terrenu ne'e atu la'o hanesan. Obrigadu. Entaun, hanesan ita-boot sira haree iha mapa ne'ebá, bloku sira-nian mak ne'e, ne'e ka? Iha Osoala, Wagai, tama uitoan ba Venilale, área boot tebetebes. Next. Suku sira-ne'e, imi haree hotu ona, uluk imi hatene ona, la iha mudansa ba naran sira uluk ami lee iha Baucau ne'e, nafatin de'it, tama ba aldeia ida ne'ebé sei mantein hela, tama ba suku ida ne'ebé sei mantein hela, ka imi hakarak ha'u lee lista naruk ne'e? Ué? Mana? Lee de'it ka? Mana hakarak lee ka? Entaun mana karik kake hebat, toma rai mana ha'u. Ha'u lee kleur uitoan, eh? Prontu, suku primeiru, tama iha Vemasse nian ne'e, ne'e suku Kaikua. Xefe suku iha ka lae? Xefe suku Kaikua, oh, ha'u-nia maun ne'e, ha'u konhese malu. Osoala, Osoala la mai ka? Maun ne'e ne'ebá. Ostiku, Vemasse ninian. Apá ne'e tama uitoan, Ostiku ba Fatumaka, eh? Besik ba Fatumaka ne'ebá. Wagai, iha, xefe suku iha ne'ebá. Uatulari, Uatulari, Uatulari Vemasse, eh? La'ós Uatulari Viqueque. Depois ho Vemasse Vila. Xefe suku iha ne'ebá. Agora, mai fali iha, ne'e ita bolu bloku ida-ne'e mak ne'e, ne'e ka? Ne'e ami bolu bloku. Agora, mai fali bloku ida-ne'e, suku Loilubu, Vemasse ninian. Xefe suku Loilubu. Mai. Depois Osoala nafatin, Bahamori, Venilale. Bahamori ne'e, Fatulia, Venilale. Maun boot tuur ne'e. Builale, Ossu. Ne'e, oh iha, xefe suku mai hotu. Apá mós iha ne'e, xefe suku mós iha ne'e. Ita hakat fali mai ida-ne'e, Osoala nafatin, Wagai ohin iha ona, Vemasse Vila iha. Agora ita tun fali mai, tama Venilale nia parte uitoan, suku Waioli. Suku Waioli, xefe suku iha ne'ebá. Suku Watuhako, Venilale. Xefe suku iha ne'e hotu. Nahareka, Ossu. Horisehik mai iha ne'ebá, mai hasoru malu iha ne'ebá. Depois Wabobo. Lae, ida-ne'e, ne'e bloku ida fali, ne'e bloku ida pertense ba Ossu nian. Ne'ebé bloku tolu ida-ne'e maka ohin ha'u lee hanesan ne'e ka? Tama uitoan iha Venilale, mas maioria parte ne'e iha postu Vemasse. Sira sei buka minerais ida ita bolu kobre, ho osan-mean, ne'e ka? Osan-mean ne'e, mana hatene ka lae osan-mean? Ne'e, ita-nia inan sira mak la hatene osan-mean ne'e problema uitoan, eh? Ne'e sira bá, mana sira dehan apá, Kadeli ne'e tenke troka. Ne'ebé osan-mean, ha'u fiar katak imi hatene hotu. Kobre ne'e mós riti, eh? Riti mean, eh? Riti ida, só ke minerál ida-ne'e agora iha mundu ne'e ema presiza barak tebetebes, atu halo buat oioin de'it. Entaun, komu ita iha poténsia uitoan, entaun ita-nia empreza sira-ne'e hakarak atu investe para atu komprende ninia kualidade, komprende ninia kuantidade. Sira sei estudu, hanesan ha'u dehan, mapamentu jeolojia, xefe suku sira ohin ne'e imi akompaña ona, ha'u fiar dala barak imi la'o sira iha baze terrenu, sira sei la'o tama sai ai-laran, lori fatuk, sira sei dadeer-saan sira bá, lokraik fila ne'e, sira kareta laran, ho pasta laran ne'e, ese fatuk mak nakonu, sira sei baku fatuk rahun ruma lori, labele hakfodak, labele dehan osan-mean mak malae, kilo 5 mak malae lori tiha bá ne'e, ne'e la hanesan ne'e, ne'e prosesu naruk loos, sira lori mai, sira sei halo teste laboratóriu, buat ne'e kualidade di'ak ka lae, se kuandu di'ak, entaun foin maka halo desizaun. Ne'e prosesu naruk la halimar, ne'e ka? Lae, ema hi'it be fatuk tolu haat ida tula ba kareta, ema dehan, oh, apalagi malae ne'e ami tau nia naran malae. Steve, can you please? Horisehik ami sarani nia naran iha Venilale, iha Ossu, basa liman lai. Nia maka jeólogu, eh? Señór nia naran Steve, nia mak jeólogu. Jeólogu ne'e ema ida matenek-na'in ida haree fatuk ne'e. Nia komprende fatuk, nia fali komprende ninia ferik-oan. Tanba ha'u mós jeólogu ka lae? Exelénsia Ministru mós jeólogu. Ne'ebé ami jeólogu ne'e, ami sira keta hirus. Ami kuandu haree fatuk, ami estima liu duké ami-nia parseiru sira. Entaun, malae Steve, señór Steve ne'e, horiseik Ossu ami sarani tiha nia naran mana. Naran malae boot loos. Nia mak hakarak. Malae boot, eh? Thank you, Steve. Ne'ebé xefe suku sira, kuandu malae boot ne'e tun ba, imi labele hakfodak, servisu didi'ak ho nia ba. Next. Modelu mak hanesan ne'e, fotografia, hatudu ba ita-boot sira, sira sei la'o, tama sai, foti amostra hanesan ne'e, halo estudu. Next. Sira sei dada fiu sira hanesan ne'e, iha ita-boot sira-nia rai, marka ita-boot sira-nia rai, sira sei kesi tali mean ruma, mutin ruma, ka iha to'os laran ba ai-hun sira, labele hakfurak. Iha Ossu horibainhira sira dada tiha fiu mean ida iha to'os balu. Entaun ita-nia aman sira telefone ha'u, prezidente, agora malae ne'e mai dada tiha be fiu mean iha tiha be sabraka hun ne'e agora oinsá? Ami bele han ka lae, ha'u dehan lae, ne'e la tara bandu ida, han de'it. Ne'e sira dada de'it fiu ne'e, sira fita ne'e para sira ida naran jeólogu ne'e, sira dada fita ida hanesan ne'e para ekipa naran jeofízika ne'e, sira tuir mai karik, dada tuir ida-ne'e. Fó tanda, ne'e ka? Fó tanda de'it, mas la'ós tara bandu. Zabua iha ne'ebá han nafatin, bin lale. Lae, imi dehan malae mai seidauk foti rikusoin, bandu nunka ne'e ita-nia ai-horis sira. Agora, benefísiu saida maka ita-boot sira sei hetan? Wainhira ita ko'alia dezenvolvimentu, mas kuandu la iha benefísiu ba povu, ba komunidade, ne'e ita rega malu de'it, ne'e ka lae? Prontu, hanesan ohin ita-boot sira haree, siklu ohin ha'u esplika ne'e, siklu minerais ne'e, naruk loos. Agora iha hela faze estudu, faze peskiza. Entaun, ninia benefísiu mós seidauk barak. Ne'e ka? Seidauk barak. Sira sei presiza ita-boot sira, ajuda sira iha servisu balu. Por ezemplu, sira tama ba ai-laran, sira la hatene dalan, entaun sira presiza mata-dalan ruma. Sira sei presiza ema balu ajuda para hi'it sira-nia fatuk todan sira-ne'e, sira-nia bee sira-ne'e. Ne'e ka? Sira sei presiza inan balu iha ne'ebá para prepara ai-han ba sira atu han. Sira sei presiza maun-alin juventude sira para la'o akompaña sira tun sa'e foho sira-ne'e, ne'e ka? Ne'ebé ninia benefísiu, oportunidade ba servisu mós seidauk boot, ne'e ka? Tanba ema foin mak la'o atu halo estudu, foin halo peskiza. Kuandu iha ona, ita hakat ba produsaun, ita hakat ba dezenvolvimentu, ne'e ita ko'alia indústria ona. Wainhira kona indústria ne'e, ne'e oportunidade barak liu, ne'e ka? Keta halo hanesan ami-nia Bobonaro ne'ebá, xefe suku ha'u-nia primu tan, iha hanoin nia primu mak prezidente, ne'ebé ha'u bele uza podér ne'e. Ida ne'ebé agora sira mai halo estudu, iha ita-nia suku ne'e, iha 250 orang, sira lakohi uza hotu. Ha'u dehan, ema la'o ba haree de'it, imi 250 ba haree fatuk ka? Ida ne'ebé agora ne'e oportunidade, sin, oportunidade, mas ita tenke sukat, ne'e? Sukat ho atividade. Ne'e, ha'u-nia primu xefe suku ne'e hakarak 250 orang juventude ne'e tama ba la'o hotu, ha'u dehan ema jeólogu ne'e lima de'it, imi 250, imi ba haree saida? Imi ba haree hotu fatuk sira-ne'e. Ne'ebé ami hatún, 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 tiba sira mós menus de'it. Lae, ema nia kareta mós baku lai para la'o, la'o mai mina maran de'it. Ne'ebé, ne'e ka, xefe suku sira, ezemplu ida-ne'e para atu dehan hela ba ita-boot sira, xefe aldeia sira. Oportunidade iha ne'ebá sei mai, ne'ebé la'o fazeadamente, ne'e? Uitoan-uitoan, neineik-neineik, depois ita sei bá to'o ida boot liután. Wainhira sira halo estudu ne'e hotu, sira sei aprezenta relatóriu finál, ne'e ka? Relatóriu finál ida, haruka ba autoridade reguladór, mai atan ami, ANM ami haree, kuandu loos hotu ona, ami haruka ba Exelénsia Ministru atu halo desizaun. Desizaun para atu avansa ka lae, ne'e ka? Ne'ebé prosesu ne'e naruk, ha'u husu ita-boot sira-nia kolaborasaun di'ak, wainhira kuandu imi la'o ba ai-laran ho sira, se bele hatudu ona fatin sagradu sira, sagradu kulturál sira, ne'e ka? Ne'e para sira aponta ona sira-nia mapa. Oh, fatin ida-ne'e sagradu, ida-ne'e aban-bainrua karik iha labele book. Oh, fatin ida-ne'e sagradu, karik iha bele book, maibé se bele muda fila fali, ne'e ka? Imi halo ona komunikasaun sira hanesan ne'e. Tanba ne'e maka objetivu husi estudu ida ohin ita ko'alia ne'e. La'ós ba haree fatuk de'it, maibé ba identifika mós sítiu prinsipais sira hanesan ne'e. Next. Ha'u hanoin, ha'u rega ita-boot sira hanesan ne'e de'it ona. Ami-nia ekipa iha ne'e, ita-boot sira haree hatais kamiza hanesan ne'e, ne'e ekipa ANM nian mak ne'e. Orsida kuandu iha tempu livre ruma, imi seidauk komprende ka iha buat ruma imi presiza tan, hakbesik bá para sira esplika, para ami esplika ba ita-boot sira. Maibé importante liu mak ne'e, ohin reprezentante PAM ko'alia ona, ita-boot sira-nia kolaborasaun, ita-boot sira-nia ajuda, ne'e importante tebetebes, ne'e ka? Governu iha ona vizaun ida ke di'ak, boot tebetebes para atu hadi'a ita-nia ekonomia, maibé fila fali ba ita hotu-hotu, será que ita hakarak servisu hamutuk para atu dudu prosesu ida-ne'e la'o ka lae? Obrigadu barak i bondia. Mai ita hotu basa liman ba Prezidente. Agora ita tama ba iha serimónia prinsipál ohin loron nian, mak atribuisaun lisensa ba prospesaun no peskiza ba minerais metálikus iha postu administrativu Vemasse, ba kompañia Taiwan Limited husi nasaun Austrália, ba área konsesaun 3 mak hanesan, MEL 2023 CA ZB 003 004 005, ne'ebé lokaliza iha postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau. Tuirmai, ami hakarak konvida reprezentante husi kompañia Taiwan Limited, Señór Grant Wilson, hodi mai iha palku. Mister Grant, we would like you to come to the stage. Can you please come here? Tuirmai, ami mós hakarak konvida Sua Exelénsia Ministru Petróleu e Rekursus Minerais, Exelénsia reprezentante PAM Baucau, i atu entrega lisensa. I ami mós hakarak konvida ba Sua Exelénsia sira ne'ebé tuur iha liña ida-ne'e, bele sa'e hotu ba oin, sai kesa. We'd like to invite all the excellencies here to come to the stage. Be the witness. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia atu entrega lisensa prospesaun peskiza ba kompañia Taiwan Limited. Oke, ne'e ba hotu-hotu haree, lisensa ba Taiwan, lisensa kompañia australiana ida, la'ós lisensa foun, maibé transferénsia lisensa. Mai ita hotu basa liman. Tuirmai konvida Exelénsia reprezentante PAM Baucau atu entrega lisensa ambiente ba Taiwan Limited. Mai ita hotu basa liman. Obrigadu, i basa liman maka'as dala ida tan. Entaun, tuirmai, diretamente ami konvida Señór Grant Wilson atu hato'o nia diskursu ba. Directly, we would like to invite Mister Grant Wilson to come to the podium to deliver your remarks. Okay. Good morning, everyone. First of all, I would like to say that whilst Steve knows rocks very, very well. He also knows his wife very, very well. Di'ak, bom dia ba ita hotu. Di'ak mós atu lembra juga katak Maun Steve mós hatene fatuk di'ak liu, nune'e mós hatene perempuan di'ak liu. Ya. Bom dia, distinguished guests. My name is Grant Wilson. I'm Executive Chairman of Tivan Limited. Your Excellencies, Minister of Petroleum and Mineral Resources, Francisco, President of ANM, Ralph, President of Authority of Baucau Municipality, dear people of Baucau and all participants who I respect, and including Mana Castro, who I met earlier in Commandant Sierra. Bom dia, Exelénsias no distintu konvidadu sira. Ha'u-nia naran Grant Wilson, Diretór Ezekutivu Tivan. Exelénsia Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, Prezidente ANM, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, povu doben Baucau, no partisipante sira hotu ne'ebé ha'u respeitu. Ha'u mós hatene di'ak Mana Castro ne'ebé antes ne'e ha'u hasoru. It is a great honor and privilege to be at Vermasi to participate in this important event. It is not just about receiving a new exploration license, but also an important step towards the development of Timor-Leste's mineral resources sector. Viva Timor! Onra boot no priviléjiu hodi mai iha Vermasi, hodi partisipa iha eventu importante ida-ne'e. Iha ne'e la'ós atu simu de'it lisensa esplorasaun foun ida, maibé mós pasu importante ida ba dezenvolvimentu rekursu naturál Timor-Leste nian. Viva Timor-Leste! First and foremost, on behalf of the board of Tivan, I want to express my sincere gratitude to the government of Timor-Leste, especially the ANM, for the trust placed in Tivan in receiving these important licenses at Baucau and Osgood. Tivan officially received its first license from the government of Timor-Leste in March 2025, last year, for the exploration and evaluation of copper and gold in the municipalities of Manufahi, Ainaro, and Manatuto, with the project called Turiscai. Following yesterday's events in Ossu, we gather today in Vermasi to mark another important milestone as Tivan officially receives new exploration and evaluation license for copper and gold, covering the areas within the municipalities of Baucau. Ba dala uluk, ha'u lori Tivan nia naran, ha'u hakarak hato'o ami-nia agradesimentu sinseru ba Governu Timor-Leste, liuliu ba Autoridade Nasionál Minerais, ANM, ba konfiansa ne'ebé fó ba Tivan. Tivan ofisialmente hetan ninia lisensa primeiru husi Governu Timor-Leste iha fulan Marsu 2025 ba prospesaun no avaliasaun kobre no osan nian iha munisípiu Manufahi, Ainaro, Manatuto, ne'ebé ho naran projetu Turiscai. Depois eventu horisehik iha Ossu, ohin ita halibur iha Vermasi dala ida tan, iha ne'ebé Tivan ofisialmente simu lisensa prospesaun no avaliasaun foun ba kobre no osan nian, kobre iha área munisípiu Baucau. This occasion symbolizes the partnership between Tivan, the government, and the communities, and also between our two proud countries, Timor-Leste and Australia. Through this partnership, Tivan's work will be carried out in villages and surrounding sub-villages. With this, we reaffirm Tivan's strong commitment to the responsible and sustainable development of Timor-Leste. Tivan is especially pleased to be working in partnership with Timor's state-owned mining company, Mureck Rai Timor. We are committed to collaborating and working together to support the responsible development of resources for the benefit of the people of Timor-Leste. This collaboration has further strengthened our shared vision of ensuring that resource development is carried out in a transparent and inclusive manner that benefits all of us. Ida-ne'e pasu importante ida ba parseria entre Timor-Leste ho Austrália. Liuhusi parseria ida-ne'e, Taiwan nia servisu sei hala'o iha suku no aldeia sira. Husi ida-ne'e, ami reafirma Taiwan nia kompromisu maka'as ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian ne'ebé responsavel no sustentável. Iha ne'e, Taiwan haksolok servisu hamutuk ho empreza estatál Timor nian, Murah Rai Timor. Ami iha kompromisu atu parseria no servisu hamutuk iha ne'e, hodi apoia dezenvolvimentu responsavel ba rekursu sira ne'ebé ba benefísiu nasaun no povu. Kolaborasaun ida-ne'e metin liu ami-nia vizaun komún ne'ebé sei asegura katak dezenvolvimentu rekursu sira la'o iha maneira ida ne'ebé transparente, inkluzivu no benefísiu ba nasaun Timor-Leste. As part of this commitment and partnership approach, Thailand marked its presence in Timor-Leste since last year with the opening of an office in Dili at Timor Plaza, laying the foundations for long-term collaboration and engagement. And as you saw, today we have a team of eight employees, including Francisco, including five geologists as well, who will be working in Baucau. This demonstrates our commitment not only to technical excellence, but also to building a strong, dedicated local team. Hanesan parte ida husi kompromisu no aprosimasaun parseria ida-ne'e, Taiwan marka ninia prezensa iha Timor-Leste iha fulan Abríl 2025, ho abertura ninia eskritóriu iha Dili, Timor Plaza, hodi tau fundasaun ba kolaborasaun no envolvimentu ba tempu naruk. To'o ohin loron, hanesan ita-boot sira hotu haree, ami-nia ekipa jeolojista sira, inklui mós Francisco, inklui ne'ebé mak sei servisu ativu iha Baucau no área projetu sira ne'ebé besik. Ida-ne'e hatudu ami-nia kompromisu la'ós de'it ba eselénsia téknika, maibé mós ba harii ekipa ida ne'ebé forte no dedikadu. Our work will focus on the careful exploration and evaluation of mineral resources, especially copper and gold, through scientific studies, data collection, sampling and analysis. All activities will be carried out in full compliance with the laws and regulations of Timor-Leste and under the guidance and supervision of the ANM. We recognize that the success of this project depends strongly on collaboration with the people of Timor-Leste, particularly with the people here of Baucau. Therefore, we are committed to working closely with local leaders, elders, veterans, and all the key stakeholders. Your knowledge, guidance, and participation are essential to ensuring the successful completion of our work and our mission. Ami-nia servisu sei foka ba prospesaun no avaliasaun kuidadu ba rekursu minerál sira, liuliu kobre no samea. Liuhusi estudu sientífiku sira, rekolla dadus, amostra no análize. Atividade hotu-hotu sei hala'o no kumprimentu tomak ba lei no regulamentu Timor-Leste nian, no tuir orientasaun no supervizaun husi ANM. Ami rekoñese katak susesu husi projetu ne'e depende ba kolaborasaun maka'as ho povu Timor-Leste, partikularmente povu iha munisípiu Baucau. Tan ne'e, ami iha kompromisu atu servisu besik ho líder lokál sira, líder komunitáriu sira, katuas no ferik sira, no parte interesada prinsipál sira hotu, ho sira-nia koñesimentu, orientasaun no partisipasaun esensiál atu asegura servisu ida-ne'e la'o ho susesu. We understand that this land holds profound cultural, historic, and spiritual values. Tivan is fully committed to respecting local customs and traditions, protecting sacred and historical sites, ensuring that all activities are conducted with care, transparency, and fairness. I'm also told that the strongest people, the strongest people in Timor-Leste come from Ossu and Baucau. Ami aprende katak rai ida-ne'e iha valór kulturál, istóriku no espirituál ne'ebé kle'an. Taiba nia kompromisu tomak atu respeita kostume no tradisaun lokál sira, proteje fatin sagradu no istóriku sira, no asegura katak atividade hotu-hotu la'o ho kuidadu, transparénsia no responsabilidade. No ami hatene katak husi ita ema parte husi Timor ne'ebé mak hala'o servisu barak, mai husi parte Baucau no Ossu. We will continue to maintain open communication and constant dialogue with the communities to ensure that all people are informed, consulted, and heard throughout the process. In the coming weeks, our team will interact with local community leaders in Viqueque, Vemasse, my apologies, to conduct the outreach activities. This will help ensure that our team of geologists can do field work, including collecting the necessary samples. Thank you once again for your trust and partnership with Ibu Timor-Leste, and thank you, Francisco, as well. Thank you. Ami sei kontinua mantein komunikasaun nakloke no diálogu kontínua ho komunidade sira, hodi asegura katak ema sira hetan informasaun, konsulta no rona durante prosesu prospesaun no avaliasaun tomak. Iha semana hirak tuirmai, ami-nia ekipa sei halo interasaun ho líder komunitáriu lokál sira iha Vemasse, Baucau, hodi hala'o atividade sosializasaun komunitária. Ida-ne'e sei ajuda asegura katak ami-nia ekipa jeolojista sira bele hahú servisu iha kampu, inklui halibur amostra sira ne'ebé nesesáriu. Obrigadu dala ida tan ba ita-boot sira-nia fiar no parseria. Viva Timor-Leste! Jadi, saya mau terima kasih kepada Mister Wilson. Yeah, I would now, if it's okay, like to introduce Taiwan's special advisor on matters regarding Timor-Leste, Mister Mick Stone. Thank you very much. Ha'u hanoin bahasa Dalihan. Bondia, Exelénsia Ministru Monteiro, maun-alin no ekipa ANM, Exelénsia Komandante Anicete, Mane Basa, Komandante Bruno Laka, Diretór Jorge Memori Alves, Komandante Polísia, membrus PTA hotu, autoridades tomak, Exelénsia sira hotu-hotu ne'ebé iha ne'e, liuliu komunidade internasionál nian. Xefe suku sira, kere-katuas sira, labarik sira ne'ebé dansa furak tebes. Bondia. Nu'udar veteranu INTERFET, ha'u no ha'u-nia belun veteranu INTERFET hotu-hotu orgullu tebes akompaña mudansa no progresu oioin iha Timor-Leste. Hanesan la'o daudaun ohin loron. Parabéns ba ita-boot sira hotu-hotu. Timor-Leste la'o ba oin duni. No fó hakmatek no respeitu ba malu. Favór basa liman maka'as ba hotu-hotu ne'ebé servisu maka'as atu progresu ne'e bele la'o ba oin. Ha'u nu'udar veteranu Austrália, hadomi ha'u-nia rai, ha'u-nia povu. Ha'u-nia isin no ruin husi Austrália duni. Maibé ha'u hanoin ha'u-nia fuan no klamar agora Timor-Leste. Kompañia Tivan, viziñu besik husi Darwin, iha matenek, hanoin di'ak, kapasidade, komitmentu, hamutuk desizaun Governu no Estadu Timor-Leste. Xefe ekipa, maun Grant, husu ha'u-nia apoiu hodi la'o dalan, la'o hamutuk, hodi i ha'u komprende importánsia ba projetu ida-ne'e i projetu sira ne'ebé sei tuirmai. Ha'u konkorda no ha'u prontu la'o hamutuk ho ita-boot sira. Ha'u hakru'uk ba ita-boot sira hotu-hotu. Hadomi boot, hako'ak boot. Na'i Maromak nia bensa ba ita-boot sira hotu. Hamutuk ita bele. Obrigadu. Por favor, bele duduk fali. Tuirmai, ami hakarak konvida Deputy Ambassador, Señór Edward Wilkinson, husi Australian Embassy, atu hato'o ninia intervensaun. Fatin no tempu ami entrega. Please. Obrigadu, MC. Ha'u-nia respeitu ba Ministru Petróleu no Minerais, Sua Exelénsia Francisco Monteiro. Ha'u-nia respeitu ba reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente RAF. Ha'u-nia respeitu ba xefe suku, xefe aldeia, reprezentante komunidade sira. Ha'u-nia respeitu ba ha'u-nia kolega World Bank, empreza sira, konvidadu sira hotu, bondia. Ha'u orgullu tebes hanesan reprezentante husi governu Austrália hodi mai iha ne'e ohin loron ba serimónia espesiál ba fornese lisensa ba empreza Tivan atu kontinua servisu importante iha ne'e iha setór minerais. Ha'u kongratula governu Timor-Leste, liuliu Ministru Petróleu no Autoridade Minerais ba prosesu konsultasaun ho komunidade sira, ho prosesu atu esplika prosesu minerais no esplorasaun, no asegura katak komunidade bele hatene oportunidade iha ne'e. Ha'u, governu Austrália kontente tebes hodi servisu hamutuk ho governu Timor-Leste iha setór ne'e no ba prosesu dezenvolvimentu ekonómiku ba futuru. Mós ha'u espera katak prosesu ba oin ba empreza Tivan no ba komunidade iha ne'e, ne'e fornese signifikativu oportunidade ba komunidade iha futuru. Obrigadu ba oportunidade ba mai, ha'u, no parabéns ba, obrigadu. Sin. Exelénsia, distintus konvidadus, tuirmai ami hakarak konvida Sua Exelénsia Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, Sua Exelénsia Francisco da Costa Monteiro, bele bá hato'o ita-nia diskursu. Ba tempu ami entrega. Excellencies, distinguished guests, we would like to invite to the stage His Excellency to deliver his closing remarks. Ok, di'ak, obrigadu, señór moderadór sira. Pastor, deskulpa. Pastor, obrigadu. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Nunka ha'u-nia respeitu ba autoridade lokál sira, autoridade munisipál sira, ne'ebé reprezentadu iha ne'e husi sira-nia sekretáriu ezekutivu sira, husi balkaun ne'ebé mós, ne'e tanba Viqueque mós povu uitoan, Viqueque iha ne'e, respeitu ba imi hotu, komandante polísia, tuirmai ha'u respeitu espesiál ba komandante sete, hanesan prezidente Konsellu Veteranus iha munisípiu Baucau nian, ba prezidente ANM, ho ninia ekipa tomak iha ne'e, maun koordenadór mós, task force ba veteranu sira, agora CEO daudaun hela, CEO, diretór ezekutivu ba Muzeu Timor-Leste nian, ba DG, diretór sira hotu, reprezentante husi órgaun tutela sira iha Ministériu Petróleu nian, maibé mós ha'u hakarak hakru'uk no agradese tebes ba prezensa reprezentante Embaixada Austrália nian, Governu Austrália nian, señór Edward. No ha'u-nia kolega, amigu, ita hotu ninian, boot husi Banku Mundiál nian, señór David Friedman. Ohin ita-nia kolega, ita-nia reprezentante husi embaixada ne'e mós ko'alia tetun maka'as ona, maka'as ona, mas ne'e seidauk be rona husi señór David nian. Kuandu señór David mak ko'alia, ne'e halo ami sira husi Lautém nian, Fataluku sira, ami sente hanesan ne'e tiha, cemburu tiha uitoan. Ne'e tempu di'ak liu ba ami nian. Apalagi Baucau sira, oi, ne'e ninian di'ak liu tanba logat mós la iha, di'ak hela de'it. Ne'ebé agradese mós ita-nia prezensa, señór David, hotu ne'ebé normalmente mai atende mós atividade lubuk ida ne'ebé ministériu halo. Respeitu ba hotu ne'ebé prezente, apá sira, apá ne'e autoridade postu administrativu. Tanba la'ós ida autoridade postu administrativu ida seluk, liuliu Vemasse nian ne'e, ne'e señora ida, ne'e nia na'in ida, apá, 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 ha'u amá ne'e nusá trabalha ne'e, ha'u respeitu ba ita-boot hotu, administradór postu sira, xefe de sukus, xefe de sukus, xefe de aldeias, veteranus, veteranas sira, juventude sira hotu, no partisipante sira ba loron ohin ne'ebé loron di'ak tebes. Di'ak, hanesan Ministru Petróleu, ohin rona prepara kona, ita ohin iha ne'e dehan fó lisensa, maibé ne'e la'ós lisensa inisiál, hanesan uluk ita halo tan, maibé ida-ne'e transferénsia de lisensa, ne'ebé tinan rua liubá kotuk imi balu ne'e karik ou barak liuliu xefe de suku sira mós atende, partisipa iha Baucau ne'ebá, ita fó lisensa ona, lisensa empeñu ba kompañia australiana ida, Brasil, maibé por razaun oioin, ohin ita transfere fali ba kompañia boot ida mós husi Austrália, naran Tivan. Entaun ohin introdús tiha ba ita-boot sira. Ne'e prosesu normál ida, entaun hanesan governu, reprezenta governu, Ministériu Petróleu, Rekursus Minerais nian, apoiu tebes i enkoraja, apoiu no enkoraja kompañia no mós ikus mai hosi parseirus Murak Timor-Leste, bele kontinua esforsu sira ne'ebé sira-nia kompañia anteriór sira halo, hodi hatutan ida-ne'e, hodi espera katak ikus mai bele rezulta nia outcome ka, nia rezultadu ne'e pozitivu, di'ak hotu-hotu ne'ebé ita espera. Maibé, ha'u ko'alia hanesan ne'e, imi bele kawan sira, be masi sira, para keta halo iha ka la iha, no? Iha ka la iha, keta halo tuur hela ho komandante LC tiha ne'ebá, dada dia uitoan, ita dehan, señór ministru, iha ne'e, ne'e, imi buka hela be ouru, kobre, sira ne'e, maibé iha ne'e mós manganês barak tebes. Ne'e kan, ne'e komandante ne'e, ha'u dehan loos, ne'e hatene katak sorin ne'ebá, ne'e manganês lubuk ida iha ne'ebá, mas ba kompañia ida-ne'e, nia fokus hela, agora daudaun fokus hela ba buka osan-mean ho kobre, ho sira ne'ebé maka deskreve tiha ona iha sira-nia lisensa ne'e. Entaun, ha'u reprezenta governu, hakarak simplesmente hamutuk ho ita-boot sira hotu, para além de fó formalmente, transparentemente, lisensa ida-ne'e, mós atu husik liafuan ida, rua, apelu ida ba, liuliu ba autoridades munisipais sira, maibé mós autoridades no lideransa komunitária sira, para kontinua nafatin fó apoiu, veteranus sira iha vale, kontinua nafatin fó apoiu, hanesan imi fó tiha ona ba kompañia ida seluk, hodi sira bele halo sira-nia servisu sira-ne'e ho di'ak. Ida-ne'e, programa ida-ne'e faz parte programa boot ida, i esforsu boot ida husi parte governu nian, para ke ita bele, ema balu iha Dili ne'ebá ko'alia dehan diversifika, diversifika ita-nia, futuramente ita-nia fonte de rendimentus no atividades ekonómikus, maibé ha'u la bolu ida-ne'e diversifika, ha'u bolu ida-ne'e, iha ami setór ida-ne'e, ne'e hanesan esforsu ida para atu komplementa atividades ekonómikus sira ne'ebé maka iha. Tanba iha kontestu agora, ita nafatin, maske setór petróleu, ne'ebé setór ida uluk kedas dudu ita-nia dezenvolvimentu ekonomia, no hatama osan ba nasaun nian ne'e, em termos kampu balu tun daudaun ona, mas ita kontinua halo esforsu ne'ebá. Entaun, setór seluk, inklui setór mineiros nian ne'e, ami konsidera hanesan dezenvolvimentu setór sira para atu komplementa mós saida maka ita halo daudaun ona. Tanba, às vezes, iha termu sira alternativu ne'e mós, ne'e katak dehan ita hahú husi ida seluk, ita halo fali ida-ne'e, hanesan ne'e, lae, ida-ne'e mós hanesan setór ida ke atu komplementa, hodi ikus mai dudu ita-nia ekonomia ne'e ba oin liután, forte liután. Entaun, ho ida-ne'e duni maka governu ida-ne'e, no governu konstitusionál tau atensaun maka'as tebes. Imi haree iha tinan rua ikus mai ne'e, ami bá iha fatin barbarak, inklui tinan ida-ne'e, agora daudaun, ita lansa daudaun hela tenderizasaun ba segunda ronda blokus ba esplorasaun mineiros nian. Ne'e ho objetivu ida katak atu bele enkoraja, intensifika atividade sira ne'ebé la'ós petróleu nian de'it iha setór ida-ne'e. Tan ne'e, ha'u kontente tebes kuandu iha inisiativa sira husi kompañia sira hanesan Taiwan nian, no mós seluk, sempre hetan apoiu no suporta ne'ebé nesesáriu husi governu tomak, reprezenta husi Ministériu Petróleu no Rekursus Minerais nian. Ba Taiwan, ami kontente tebes, primeiru lisensa hala'o tiha ona iha tinan kotuk iha área Turiscai nian, ne'e mós hatudu tiha ona ou sira publika tiha ona informações iniciais balu-balu ke bele dehan pozitivu uitoan. Grant, I will say a few words in English for your interest and those that could not understand Tetun, but anyway, I'll come to that. Sira inisia tiha ona, sira publika tiha ona katak iha indikasaun sira pozitivus uitoan iha área ne'ebá. Nune'e mós, hanesan ohin ami iha Oe-Su mós, felizmente, bele partilla katak sira rasik kompañia anunsia tiha ona katak iha indikasaun pozitivus em termos de análises laboratórius ne'ebé mak sira halo. Entaun, agora, fiar katak Bemasi ne'e husi estudu sira anteriores ne'ebé maka governu no mós entidades, entidades akadémikus, sientífikus sira halo, iha indikasaun lubuk ida ona, mas ba oin ne'e tenke ita-boot sira apoiu nafatin kompañia ne'e para bele ezekuta ninia planu sira, programa sira, inklui orsida ba foti amostra sira-ne'e, ba teste tiha, para ikus mai, espera hotu katak bele iha mós anunsiamentu sira, hanesan ohin ha'u temi katak pozitivamente iha minerais sira ne'ebé sira buka hela. Tan ne'e, kontinua nafatin enkoraja hotu-hotu, husu nai veteranu sira iha terrenus atu bele apoiu atividade sira-ne'e. Ohin loron, mundu ohin loron la fasil, la fasil atu dada investór ida atu bele mai iha nasaun kualkér ida, mas liu hanesan nasaun Timor-Leste nian, ne'ebé infraestrutura sira foin maka hahú, buat sira-ne'e hotu, buat barak sei ita bele dehan kurang hela ne'e, susar atu bele dada derrepente de'it kompañia sira, investór sira atu mai. Se ita iha investór sira hanesan Taiwan, no mós seluk-seluk mai iha ne'e, ita tenke ho kuidadu, kaer metin ba regras, leis ne'ebé mak iha, hodi bele fó apoiu sira, tanba ha'u lakohi hanesan Ministru Petróleu, Rekursus Minerais, lakohi buat balu ne'ebé maka ne'e hanesan esperiénsia de'it, lisaun ida ke ha'u hakarak partilla ne'e, buat balu ne'ebé maka akontese hanesan esplorasaun ne'ebé la'o tiha ona iha munisípiu Lautém, ne'ebé di'ak hotu, la di'ak hotu, maibé iha espetativas balu-balu ke ladún a par ho fazes ne'ebé maka projetu ne'e la'o hela. Ya. Iha ne'ebá, ha'u partilla ne'e la'ós para fó sala saida mak akontese iha ne'ebá, maibé só para hanesan lisaun ida, hodi ita-boot sira, liuliu autoridades lokais sira, bele kaer didi'ak, koordena ho ninia komunidade sira para evita buat sira-ne'e bele repete iha ita-boot sira-nia áreas ou suku sira. Katak iha ne'ebá, kompañia australiana ida duni hamutuk ho Muda Krai Timor-Leste halo hela esplorasaun manganese. Ne'e, señór komandante, ne'e mangan fali. Hetan tiha ona nia kamadas ida di'ak, atu komesa ona prosesu sira ba oin. Maibé iha hela iha faze hanesan ohin prezidente ANM esplika, katak ne'e iha hela iha faze de esplorasaun, inglés katak iha peskizas no evaluasaun, ne'e? Buka hela, prospesaun. Entaun, iha faze sira-ne'e, nia seidauk bele rekruta ka fó servisus ba ema barak tebetebes. Ohin prezidente ANM temi dehan local content, local content, ne'e governu ninia polítika duni para atu enkoraja katak ikus mai, projetu sira-ne'e ka investimentu sira-ne'e tenke ser fó duni benefísiu diretu sosioekonómikus iha terrenu. Maibé prosesu sira-ne'e sei la'o ho fase, sei la'o etapa por etapa. Saida mak akontese iha Lautém, iha fase agora daudaun, kompañia só bele fó servisu ba balu, fó servisu ba balu, seidauk para tebetebes, mais de 100 e tal. Maibé ita-nia komunidade balu iha ne'ebá, i piór ita, ne'ebá xefe de suku sira, ne'e ha'u husu ba autoridade munisípiu, ne'e sira para kontinua koordena ho ita-nia xefe de suku sira, para labele envolve, hanesan hamutuk fali ho komunidade, halo fali, bolu dehan press conference, konferénsia de komunikasaun média ida, para atu dehan akuza fali kompañia ne'e la halo tuir sira-nia local content. Ne'e labele. Ne'e ha'u temi ida-ne'e, reprezenta governu, presiza temi ida-ne'e, para imi hotu hanesan autoridade lokál sira, tenke kaer di'ak ida-ne'e, tanba, primeiru, às vezes ne'e tanba miskomunikasaun de'it, imi-nia espetativa aas liu tiha duké saida maka projetu sira-ne'e bele fó iha faze inísiu de siklu projetu ne'e rasik. Entaun, presiza sukat didi'ak imi-nia espetativa sira ba projetu ne'e. Segundu, saida mak kuandu imi halo hanesan ne'e, bele iha implikasaun la di'ak ou negativu ba imajen kompañia sira-ne'e nian rasik, tanba dala barak kompañia sira-ne'e mós, às vezes, iha sira-nia rain, tama hela iha ema bolu dehan bursa saham, stock exchange. Entaun sira tau sira-nia ne'e ne'e iha ne'ebá para ema bele apresia no tau osan fali ba ne'ebá, se kaer osan ne'e maka hodi mai halo investimentu sira-ne'e. Kuandu autoridades lokais, se komunidade sira ita bele komprende, maibé autoridades lokais sira, xefe de suku sira mak hamutuk ho komunidade hanesan halo fali komunikadu de imprensa sira hanesan ne'e, ne'e la di'ak. Ne'e la di'ak tebes, i governu haree ita-nia ho sériu, i ami sei ita ko'alia ita ne'ebá, ne'e labele, ita labele permite hanesan ne'e akontese. I ha'u fiar katak Vemasse sei la akontese, imi sei koopera didi'ak, mas ha'u mensiona ida-ne'e kedas para ita evita buat sira hanesan ne'e, tanba ita iha faze ida agora atu atrai no mós bolu, buka atu investidór sira mai, i kuandu ita halo statement sira balu hanesan ne'e, ka intervensaun sira hanesan ne'e, bele dezanima fali, i piór liután bele taka dalan ba investimentu sira ne'ebé bele mai ita-nia nasaun, ita-nia país. Nune'e, ha'u aproveita oportunidade ne'e, ne'ebé lisensa ne'e, atu ao mesmo tempo husu, no mós, em nome do governo, orienta para que autoridade hotu-hotu kaer mehi ba ida-ne'e, hodi enkoraja ita-nia populasaun sira. Ko'alia, komunikasaun abertu, iha ANM, kualkér momentu, ita bele bá hasoru, ha'u-nia gabinete rasik, maibé nia autoridade sira husi munisípiu to'o mós, ha'u fiar katak sira loke, kuandu imi hakarak atu ko'alia kona-ba imi-nia preokupasaun sira iha terrenu, maibé labele ko'alia, hakodak imi bá halo fali, bolu dehan press conference, konferénsia de imprensa sira ohin ne'e, tanba mundu ohin ne'e mundu globalizadu. ANM, Murad Rai Timor, IDTL ne'e, fulan tolu, fulan tolu, fulan neen, fulan neen, às vezes orienta sira ba iha, ba nasoens oioin, atu promove ita-nia rikusoin ne'e ba atu bele atrai tan ema atu mai investimentu, tanba de'it ema mungkin nia hakarak servisu ida ka rua, tanba de'it kompañia labele absorve ne'e, halo fali be statement balu-balu, ne'e prejudika esforsus barak ne'ebé ita halo iha tinan barak no kleur para atu bele dada sira-ne'e. Ne'e maka ha'u kaer ne'e hosi terus, hodi iha oportunidade sira hanesan ne'e, ha'u hakarak mensiona ba ita-boot sira, ba esperiénsia ne'e, mas ne'e ami hakarak hanesan lisaun de'it, lisaun ida ke la devia, hodi ikus mai, iha enkontru sira tuirmai solusiona para bele evita ne'e. Mas para ohin, ha'u kontente tebetebes, lori governu nia naran bele mai ne'e fó lisensa, ou transfere lisensa ne'e ba Taiwan. Ba Taiwan, ne'e parabéns boot ida ba ita-boot sira, kontinua kontra nafatin ho Ministériu Petróleu, hodi bele apoiu ita-boot sira-nia atividade sira, ita-boot sira iha ona ANM, buat barak Timor-Leste, maibé husi tempu ba tempu karik presiza governu nia intervensaun, governu sempre prontu atu bele apoiu hodi bele ezekuta imi-nia servisu ne'e ho di'ak. Yes, it's been a long sort of like speech, but in brief, Grant and all the teams from Taiwan, this has been a good day representing the government. I would like to inform and direct all the local communities that it has not been always easy to attract investment into the country, and here you have Taiwan as one of the investors that have come to Timor-Leste, have its first license in Turiscai, and now wishing to also contribute in this part of the country by taking over or getting this transfer over from the previous license holders. We request and call that all the locals from the municipality authorities all the way to the veterans, the xefe de suku, xefe de aldeias to provide and render any support necessary for the executions of your work and plans. And what is important is for everyone knowing that local content is part of the program that needs to be executed, and it will be supervised and monitored from time to time by ANM. But this has to be staged in accordance with the progresses of the project itself. I sort of informed them that there has been a bit of discontentment that happened in Lautém municipality, and I would like not that not to be happening here, but it was really a miscommunication and mismatch of, if you like, expectations from the community with the reality of the projects, and as a government, members of the government would like to direct all the authorities not to, or as much as possible avoiding that sort of cases happen again in the future. Because in there, there was one of the community leaders, xefe de suku, bring along or brought along some of the community and did a press conference against one of the company there, currently operating there, claiming that the company has not recruited enough people to work for the project, which I have to explain in depth that certain phases of the project will absorb only limited number of people, but when everything is supported and successfully turn out to be a very prospective project going forward, there could be more jobs and economical opportunities be created. So really, this is just so that in all your activities in Vemasse, in this postu or sub-district and in Ossu yesterday, will not have this sort of events happen in the future. So with that, I'd like to once again congratulating you, Greg, Taiwan, and all the members of ANM for working together, as well as your joint venture partner, Rubber Timor-Leste, for this license. Wishing you all success. You have ANM and your partners support already and facilitating, but my office is there for any consultations or any necessary support required throughout your project executions. With that note, I'd like to congratulating and thanks everyone, but I also like to special mention of Mike's role now with Taiwan. We know Mike as a veteran of Timor Awakening, and with his past sort of memory, past attachment with our country and so on, I'm sure he will be very much helpful, and he can bring along many of his knowledge, of local knowledge, as well as the networks with the veterans, as well as the government to help, and people to help your country implementing all the necessary work program under the license. So with that, welcome, Mike. It was a great pleasure to see you be part of this, and wish you and the company all the success necessary in your executions. So with that note, once again, thanks and have a good day and see you later. Thanks, everyone. Bele hetan ita-boot sira-nia liman maka'as ba ita-nia Sua Exelénsia Ministru Petróleu no Rekursu Minerais. Di'ak, sesaun tuirmai, ita hotu sei asiste dansa ikus husi grupu Princess Uitubo Bela, ho títulu Tarik Diri. Once again, let us invite Princess Uitubo Bela group to perform the last dance.